Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче те куракана тӗлӗнтерме хатӗрленеҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӗршыври балет фестивалӗ иртет. Ташлакансен ертӳҫи Данил Салимбаев 23-мӗш фестиваль куракана мӗнпе тӗлӗнтернине журналистсене каласа пачӗ. Ик эрнене яхӑн тӑсӑлакан фестиваль интереслӗ иртмелле. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Атилла» балетпа ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнче уҫӑлать. Ку спектакль пӗрремӗш хут кӑтартнинчен улшӑнса тӑрать. Фестиваль хӑнисем пирки. Пермь хулинчи Панфилов балечӗ пӗлтӗр пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ «Толстой» балет сюитӑпа савӑнтарать. Вӑл тӑхтавсӑрах иртет. Пӗр каҫра хальхи хореографине темиҫе сыпӑкпа кӑтартса парӗҫ. Мускаври патшалӑх театрӗ Итали композиторӗн кӗввипе хатӗрленӗ «Хӑрушӑ хутшӑнусем» балета хаклава кӑларать. Ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн кӳршӗсем ҫармӑссем «Эсмеральдӑпа» савӑнтарӗҫ. Космонавтсен кунӗнче Мариус Петти балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа «Пяти пӑкала» концерт иртет. Унта пирӗн артистсемпе пӗрле Питӗр хулинчи Михайловский театрӗнчи артистсем Эрнест Латыпов тата Сабина Япарова пулаҫҫӗ. Фестиваль курма юратакансем Сабина пултарулӑхӗпе икӗ ҫул каяллах паллашнӑ. Ун чухне вӑл Жизельте ташланӑччӗ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтерӗҫ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫилҫунат балетсене хаклӗҫ. Ку ҫеҫ мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пысӑк балет проект ҫӗнтерӳҫисем Бразили ҫӑлтӑрӗсем Аманда Гомес тата Вагнер Карвальо ташӑ уявне илем кӳрӗҫ. Кремль балечӗн солисчӗ Егор Матузов Екатерина Первушинӑпа сцена ҫине тухаҫҫӗ. Кӑркӑссен ҫӑлтӑрӗ Фарух Садыркулов пултарулӑхӗпе паллашма пулӗ. Балет фестивалӗ йӑлана кӗнӗ пекех гала-концертпа ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.